Haimena ze kelum, I Awang Riame ne nemai baikeu zie 19 tingkum 2024, kam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Bangladesh kedei ge pe kakge studentme ramme ne protest tew ze kakleube kakebuakbe kedibe patbe gene Bangladesh kedei gu former Prime Minister Sheikh Hasina pakringbe nripat le ra hangge Bangladesh kedei je henam raitewbe bam Indiaram ge pakmi gai de lei. Zai aipau lam ge Indiaram gu Ministry of External Affairs, MEA me ne du rangchi chak kai ze Bangladesh kedei gu former Prime Minister Sheikh Hasina Indiaram ge la lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh Dhaka gu court heturam ki ne du Bangladesh kedei gu former Prime Minister Sheikh Hasina je nîm ra hangge order peipat kai lei ze du kacheu de lei. Zai Indiaram ge bam lu ze Pakistan kedeime je satuâ ze, Pakistan kedeime ringtie lau, Pakistan zindabad acheu ze sa dina, nang chu achu mi ne du lun ra ma lei. Madhya Pradesh ge Muslim mpeu ne Pakistanme ringtie lau ze Pakistan zindabad acheu ze sa beibe ziegene pechu nîm ni de lei. Nîm lube chângge Madhya Pradesh High Court heturambe ki gene mpat kai ra hangge kamkeu kai kak dai de lei. Pechu mpat kai ra hangge kamkeu gai leu du pa tew rabe unique condition ze du kamkeu gai lei. Pa tew ra hangge unique condition kamkeu gaibe ze pe gu trial heturam ki gene luai mak tane pekeu kat ge Indiaram gu hepie paî Indian National Flag ze lo 21 salute tew ra, zaine Bharat Mata Ki Jai keu kat ge lona sa ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize kamkeu gaibe ze Justice Samramme Dinesh Kumar Paliwal ne kamkeu gai lei ze sa lei. Zai tingkum kena some ne Enforcement Directorate, ED me ne kecharangkâng lutewbe lam gene nîm nibe peu Delhi gu former minister zaine AAP gu leader Satyendar Jain je local court heturam ki ne mpat ra hangge bail pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Australia kedei South Australia ge tingcheibe gene kebabe peibe power lines ramme tew nsia kam di ze mina ge kie chang changme kebabe power ngga ze la lei ze kacheu de lei. South Australia ge tettibe ndanai tingmuî ge lake ze chang 30 riagum ze tingchei de lei ze kacheu de lei. Minute 1 nsangne ge tingcheibe ze lo 500 chang riagum ze tingchei lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Bollywood actor Salman Khan je kakedungbe sam ze Lawrence Bishnoi gangme bau ne peichang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Crore 5 kecharangkâng pei lau, crore 5 kecharangkâng pei bei na sau du kagene pei mak lei dizai na penui ne Baba Siddique je deichatbe suana sia gu rei lei ze kacheu lei ze kakedungbe sam Bollywood actor Salman Khan je Lawrence Bishnoi gangme bau ne peichi gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zaine Russiame ne chairmanship pung lu ze Russia kedei Kazan ge wangrabe BRICS Summit meeting heruk kedibe ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je Russian kedei gu President Vladimir Putin ne kû gai beibe chai sui ze Indiaram kedei gu Prime Minister Narendra Modi wangrabe baikeu zie 22 gene 23 Russia kedei tebeitew tat ku lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram ge kelak yibe peu Mukesh Ambani kiangna Reliance Jiome bau ne pe kakge recharge mi ze ntua gai bei de lei. Indiaram ge recharge mi ntua dibe ziegene mina ge kieme Reliance Jio peireige penui lungwangchang ta di de lei. Chipau luigum ze second quarter ge neka Reliance Jio SIM tei ta di ze sau lu ze tat tibe ze 10.9 millionme sau lu ze tat dai di de lei ze kacheu de lei. Zai Ukrainian kedeime gu president peu Volodymyr Zelensky ne sa ze North Korean sipai mina 10000 riame Ukrainianme je Russiame je nga ze hereitew ra hangge naka keda ze la lei ze kacheu de lei. Third countryme aige herei ge kezau lei dizai na kedeirei ge herei kedibe chu gu de lei ze kacheu de lei. NATOme ne sa ze aipau Zelensky sam ze num tewchi sing lak lei, penui dage saki ga lei ze kacheu de lei. North Korea sipaime herei ge kakezau lei kacheube ze kagene aiza anui chi lei North Koreame ne pampui leine ge kanang nangbe ge Russiame je kangnga lei kacheube zau ze NATOme ne sa lei. Zaine South India Tamil Nadu State ge Hindi kuâ tei ngkie mak ze kagene Tamilme kuâ ne tei kangkie de lei chipau ziegene Tamil Nadu gu Chief Minister MK Stalin ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze Hindi sa makbe state ge Hindi kuâ gu events kahengibe ramme ze lat mak ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge BJPme gu MLAs mina 19 ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je samrau ze chichang gai de lei ze kacheu de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Manipur gu Chief Minister tabam pungbe gene luto nde ra hangge, zai chige MLAsme ne Assembly Speaker Tokchom Satyavrat Singh, Minister Tongam Biswajit Singh, Yumnam Khemchand Singh je du tei kezau gai de lei ze kacheu de lei. Penui tabam gene luto nde ra hangge. Zaine aipau tâwangchangbe ze pekakge Delhi ge Ngkime, Kukime zaine anui Nagame gu MLAsme kakge ngau hedau ze joint meeting bambe gene lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ze pe tabam gene luto rabe runne de lei ze kacheu de lei. Naka Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam ge samsa ra hangge. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.